Сах саҕаттан өбүгэлэрбит тоһуттар тымныы түһүүтэ Кыһыны этэҥҥэ туораары идэһэ туттар үгэстээхтэрэ. Көмүлүөк оһох суоһугар итиргэ сууланан быар үтүллэрэ, кыралыын эмэнниин астына идэһэ чалымар тиксэллэрэ. Ол үгэс үйэлэри уҥуордаан, аныгы сайдыылаах саха ыала сэтинньи ыйы сэмээр кэтэһэр, идэһэ күнүн быйаҥар тиксээри. Ыалдьытым сахсаха ыала аана мэлдьи аһаҕас сонун нуомас кэхтнэм буолан кэпсэ-кэпсэ кэликкиирас кэпсэ-кэпсэ кэликкиирас Саха ыала барахсан үүнэр сайдар аартыктан сандаарыйар сахам сирин Быстыбат быйаҥнаах кэрэ бырааһынньыкпытынан итии-истиҥ эҕэрдэ! Соморсун нэһилиэгэ Амма улууһугар элбэх сүөһүлээҕинэн, сылгылааҕынан, үлэһит дьоннооҕунан уонна киэҥ историялааҕынан биллэр. Нэһилиэккэ араас сылларга тыа хаһаайыстыбата сайдарыгар сыраларын ууран туран үтүө дьоһун дьон үлэлээн-хамсаан кэллилэр. Билиҥҥи кэмҥэ Соморсун нэһилиэгэр тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар СХПК Соморсун уонна СХПК Үрүйэ бааллар. Ону таһынан 15 бааһынай хаһаайыстыба үлэлии сылдьаллар. Бэйэ оҥорон таһаарбыт ыраас, минньигэс бородууксуйатын бу күн үөрэ-көтө хаһаанан, идэһэ күнүн айхаллыаҕын, уйгу-быйаҥ олохтоох, бөҕө туруктаах буолуоҕун. Бу юбилейдаах идэһэ бырааһынньыгынан барыгытын итиитик-истиҥник эҕэрдэлээн тураммыт, Соморсун бородууксуйатын этин-аһын атыылаһын, тыа хаһаайыстыбата инникитин да сайда турдун, бигэ туруктаах буоллун. Дьоһуннук бу курдук ылсаммыт, үлэни өрүүтүн өрө тутуоҕуҥ, дьоллоох олоҕу тускулааммыт идэһэ күнүн уруйдуоҕуҥ!